Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box or moidde ekka gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyedde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor otonolla kissú haz goríyum buli acá gorír. Añárar lidare zindigir mazé héndilla gorí boiyóre hotá hoi faijjé né? No fare. Zoñdor bútottu fukora hábai, zukora hábai, mehénnot gorí gorí. Halla goijjé de mehénnot, íba halla goijjé de néki? Arkanor zominor mazé hodún Rohingya asé de? Hé? Añára Rohingya hoó de ibáye, hí koum ibáye ekkán azazi hoó de yián ki jinis? Azazi hoó. Dec sára koum dec fok. Héen goi aró. Tuáñrattú dec, añárattú dec nái néki, dec accíl héen goillé hoi faribá. Lekin tuáñrattú dec honó nái. Ehón dec accíl né, dec táite añárar bái enottú edún duk gorí aró mehénnot gorí aró hocco gorí Bangladecor zominot birik loi aró ziyolot mazé dura no foittó. Ar híbattú hín goró no foittó. Dec táite. Dec loi dibolla giyé de íbaye, dec loi dibolla giyé de, hontú zaga inottú ya. Aziya, hé bái. Hoçé, ó Rohingya. Bái, bái, hoçé. Activist ókkole be cánti, cánti, cánti ói giyé Rohingyar. Dec íbattú laadde. Dec Abu Ammar ttú laadde. Baár decor mazé satellite ói giyé goi, híinottú kiyólla dec laibo? Híine cúddur maa, baaf, bái, boin sinno nái de, híine no sine de, híinottú dec laibo né? Dec laito buli to aziya íbar matár uore loito beggúne. Abu Ammar ore dec lagito beggúnottú matár uore loi aró ek filetor mazé ói aró, ek faletor mazé ói aró, dase ki óito? Biyasana gorí aró hamin goríto. Dec no lagito Rohingyattú. Ziín niki gorom mazé dase dola bát háibolla nái, eccé soille raitta háli binna sinta, binna háile raitta sinta, ei iíne gorédde hamot óide. Ei iínottú lagedde dec. Iínottú no. Moredde yó, furedde yó, guná redde yó, Arkanor zominot zai lorai goredde yó, ó iín. Sai uggúa dhoóñr maincór fua goillé bóli hoitó hoó sai eçé? Na. Kúle boi. Dec lagedde, ítarattú ek faiyattú. Abu Ammar olla guzoredde yó ek faiya kúle. Ziínottú háñtoinna háile binna sinta, binna háile háñtoinna sinta ziín asé. Hé maa boin endittu, hé bái endittu, hé baf maa ókkolottú iínottú furedde. Beci cúk, cúk fariyaré de asé, beci ferecani goríyaré de asé, e hotá aiccé de. Kiyólla, añárattú yó uggúa de aziya lidar accíl, añárattú yó uggúa de Arkanor freedom fighter uggúa accíl. Bái, ibá Bangladecor zominor mazé ziyót. Yiánor kiyá loi ar aiccí. Ai mor báiyain, dua goríyo, hás gorí añárar Abu Ammar olla. Ki gorí faribá? Onora kessú to gorí no faribá. Dua óile goríyo bái. Maa boin ekka dua óile goríyo. Añárar bái Allah. Allaye zeén niki fare 100 bosór forzonto hoiyat darat gorí. Allaye dasi fare sóhi salamot raké de. Allaye no maille bondattú kudurot nái maribar. Allattú dua magiyo. Añárar bái Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi, Háfizahullah. Allah taala hoiyat darat gorók. Allah, tui taré ziyolottú rehái gorí de Allah. Allah, tui engori saá táikos, añárar uggwá hókor imani wala bái, imandar. Zebáye niki Arkanor zobinor mazé mozlum maa boinaindor besahara ói giyé goi de Allah. Sahara tuaibólla buli aró, sahara dibolla buli aró giyé de Allah Arkanor zobinor mazé. Báiyain, dua goijjó bekkúne. Incáallah, biiznillah. Ekine hélasor sáte dua goijjó. Añárar hafizahullah Abu Ammar Jununi. Modina zaiyum incáallah. Rouza Córifot incáallah aiyér de háilla. Noóile bicíbbare, cúkkurbare incáallah biiznillah. Modinar huzuror hoboror muúntu zai aró dua goijjum añárar Abu Ammarolla. Añárar Abu Ammarore Allaye hóyat daraz goré fán. Allaye dua kobul goré fán. Incáallah biiznillah. Ya Rabbul Alamin. Bicí, bicí ferecani lage de bái Allah. Ze báiye niki garittú lamibar somot, gas siñçittú lamibar somot, ei deikkó né onora ki hoctho gorí, ki mehénot gorí lamer de bái. Ó, nizottú théngor mazé zole goille fán laiggé, nizottú. Nizor théngor mazé zole goille fán laiggé de, hé kissú fura fuijjé de. Endilla de tamam Rohingya koum ziín asé, ettú bútore loi aró endilla zodi furito, hátta tui zendilla fuijjé, endilla zodi furito, wallahil azim, añárar bái aijja ziyólor mazé zin tái no faitto. Báiyain ókkol, bekkúnor motorottú salam ar dua. Hás gorí Arkan Rohingya Salvation Armyr hodome hodome dua. Taralla hár ottú bára musibottú Allaye basai rakók. Allaye tarare hefazot rakók. Amin ya Rabbul Alamin. Tóile ekkán hotá hoitó saidde, yián tó ekkán gura mikká video niye añárar Nur Muhammad Thailand brother, 1 minute 19 second. So ya, ite uggwá bidiniya, ite uggwá Mogor terrorist, ei tomato Mog bagir. Ite góror mazé boi, yóto tar zagar mazé boi, tar ofisot boi, hondilla gorí cúndor gorí aró de asé bácon der, hondilla cúndor gorí aró de asé hotábattá hoór. Tóile añára óilam de, itará óilam de uggwá bidini, añára óilam de uggwá musolman. Ziyán musolman Allah taala añáráre kendilla gorí aró fak gorí hoiyé aró de asé banai aró endilla nafak gorí aró ta gorí gorí musolman haranor zoriya musolman de tolla. Ite bidiniye hondilla cúndor gorí aró aiyacir sáte, kúcir sáte, hé, decór bútottu de asé hondilla cúndor gorí hotá hoi fare. Endilla lidar añárattú yó asé de no ni? Arkan Rohingya Salvation Army, Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi, ei Kurani hafez wa dini alem. Makka Córifor zobinottú, hé, hondilla gorí, ayaci gorí, nizor beçi fuain mon dóri, muk no sai, nizor fuain mori zargói de hé halotot, zargói de endilla halotot, no sai, no siti zaigói. Aziya íbarttú ki harone, kiyólla Bangladecór zobinor mazé, théngor mazé hora di, biri di, ator mazé hora di. Ki harone ziyól hára gorédde hoi faróni, nizor koumor zoriya. Nizor koumor zoriya. Kolma mosjide musolmanor zoriya. Bangladecór zobinot ziyól hára gorédde íbattú. Noóile ziyól hára no goríto. Nizor koumoré koume dei no fare de, nizor koumoré koume no saá de, azazi hoó de yián, nizor koume azazi no siné de, nizor koume azazi no siné de, no zane de. Hétolla aziya añárar bái íbattú Bangladecór zobinor mazé théngor mazé biri di, azad hora di, duniyar muúntu endilla beizzuti gorí aró uçá gorédde. Kiyólla hoó faro né? Kiyólla hoó na? Añár buzonor mazé céraf Bangladecór hosúri no, Ruáingar hosúri. Céraf Ruáingar zoriya. Ruáinga hodún Sainer fonná gorí 10 tiyar gal mari aró eitti fisai gorédde baáre neeli. Hé? Híine hodún eçé dui sair 10 tiya di aró hodún besa zade héndilla hodún kuñur maincór fuain asé dé, híinor zoriya. Ei lidar hoó dibattú zudi, hé? Añárar zobinot nizor hók, nizor rait, nizor ekkán azadi ziyán asé, híyan siníbolla bóli, ze báiye niki aziya duniyair mazé endilla fukore hábai, zukore hábai, zorot bidi, roidot furi, mehénnot gorí ze Arkanor zobinor mazé accíl, bái ibáre hone dóra dibo mane beggún añárar koum, añárar koum. Kiyólla hoó na, añárar koumor zoriya. Ibáttu ocúk óiye Bangladecór zobinor mazé elaj goitté giyé, yáto honó harone giyé, dóro. Kiyór zoriya? Ín añárar koume lagai diyé de lagalagir zoriya. Noóile sina kúli diyaró íba Bangladecór zobinor mazé aiyaró, dhaktor loi zaiyaró, Arkanor zobinot héndilla gorí aró elaj gorí faitto. Saitó. Añárar koume saitó, héndilla gorí elaj gorí faitto, héndilla gorí faitto. Aijja íbattú gele Bangladecór zobinor mazé engorí aró de asé, duniyair muúntu beizzuti gorí, só, hondilla dini bái. Ekká gom gorí dhemakor mazé aní aró saiyó na. Endilla duk fadde biri, biri loi, hé? Ei kúni goijjé de, mardar goijjé de, dhoóñr dhoóñr giya goijjé de, héndilla maincóre de de, héndilla jiníc ín loi. Sádharon Bangladecór zobinor mazé añárar báiye dabai goitté giyé de, yíanor zoriya, aziya nizor koumor zoriya, e kisím duk fa koum eriya. International law loi aró ham gorí aró tar mar héçar bútore zaibo bóli. Buijjó? Eçé asuddir hala. Bout zonottú furi uribo. Hotá ín hoó de, hodúnottú fúnde fúnde aito mone hoó. Golla de. Tarár bar naiki ókkole hotá hoó de. Añárar uwa añára international law loi aró dec faiyé de dec asé né? Afganistanore sa, 20 bosór, 21 bosór larái gorí aró ehón sinare kúli di aró dec loi aró decot gúrer. Oma asudar fuain, tura zudi saitá bóli aró añárar decot zudi no laito, bout age loi ói zaito. Eçé asuddir beimanor fuain, munafekor fuain, jaheliyotor fuain. International law loi fonná gorí aró tor mar héçar loito na, eçé asuddir añára. Dari cút. Hoçé loiti? Dec loiti tui? International law loi aró, international law loi aró, duniyare buzái aró, Bangladesh government loi aró, giya gorí aró, eça sudur kuñuror bacca. Tuáñrar mare kuñure suore sudi aró zonom diyé de tuáñrare. Tuáñrar moge sudi zonom diyé de eça sudur fuain. Noóile tuáñra mogor kiyá no hoitá, eça sudur fuain mogor kiyá ken tani hoór noni hotá. Mogor kiyá ken gorí thungi na ken, mog tar mar naik duwa, tar baf to. International law loi aró, o ma sudar fuain tura, átiyar dóri dec no loile, international law ye tuáñrare dec loi dibo né? Zindigit ya 8 bosór no, 8 bosóror hotá hoódde né, aró 8 bosór, ar tin 8 bosóror hísab gorí aró tui dec loi faro né sa, international law loi aró doroza baijja de. Sudanir fuain. Hoto cúndor ya eggúa nam diyo ar, ya ar eggúa nam diyaré, ar ekkán nam diyaré aigiyói. Sudanir fuain zibá Arkanor zobinor mazé larái gorér, híbare sáat diyaré, híbare tuló na. Powerful híbare banó na. Tuáñra ar eggúa noiya gorí zurun diyaró, eh? Arkanor zobinot zaitá.